Batuk adalah reaksi alami tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan dari zat asing, lendir, atau molekul-molekul yang mengganggu pernapasan. Meskipun batuk umum terjadi, kondisi ini dapat mengganggu dan menguras energi jika tidak segera diobati. Selain pengobatan medis, terdapat beberapa obat batuk alami yang dapat membantu mendukung penyembuhannya. Inilah 9 obat batuk alami yang efektif dan aman untuk dicoba di rumah. Pertama, air garam hangat. Salah satu cara menghilangkan batuk berdahak adalah dengan berkumur air garam. Cara ini diketahui dapat membantu mengencerkan dahak dan menenangkan tenggorokan. Selain itu, dapat menghambat pertumbuhan bakteri penyebab infeksi tenggorokan. Sifat menarik air pada air garam juga dapat mengurangi bengkak, mengurangi nyeri, dan memberikan kenyamanan pada tenggorokan. Obat alami batuk ini bisa dikonsumsi oleh anak-anak maupun orang dewasa. Bahkan cara membuatnya juga cukup mudah. Cukup masukkan setengah sendok teh garam ke dalam 250 ml air hangat, lalu aduk hingga larut. Gunakan air garam untuk kumur setiap 3 jam sekali atau 3-4 kali sehari. Kedua, daun mint. Daun mint adalah tumbuhan yang bisa digunakan sebagai obat alami batuk kering. Daun mint memberikan efek melegakan karena kandungan mentol pada mint yang memiliki sifat analgesik, sehingga dapat meredakan nyeri tenggorokan pada saat batuk. Selain itu, mint juga menciptakan sensasi dingin yang dapat melegakan tenggorokan, terutama jika tenggorokan terasa gatal akibat batuk. Adapun cara meredakan batuk dengan daun mint adalah dengan memasukkan beberapa helai daun mint yang sudah bersih ke dalam air hangat atau teh hangat. Kemudian diamkan selama beberapa saat sebelum diminum. Konsumsi obat herbal ini secara rutin untuk memperoleh manfaatnya secara optimal. Ketiga, jahe. Jahe merupakan salah satu tumbuhan yang dikenal sebagai obat tradisional sejak dulu kala. Jahe pun disebut-sebut dapat meredakan batuk secara alami karena memiliki sifat antiinflamasi, antibakteri, dan antivirus. Obat alami batuk berdahak ini juga mengandung zat analgesik atau pereda nyeri. Seduh jahe yang sudah dibersihkan dengan air hangat, teh, atau susu. Sensasi hangat tersebut akan membantu mengencerkan dahak di saluran pernapasan serta melemaskan otot-otot tenggorokan yang menegang, sehingga bisa mengurangi rasa nyeri pada tenggorokan akibat batuk. Keempat, kunyit. Tanaman herbal ini memiliki sifat anti radang dan antibakteri yang ampuh untuk melawan zat, partikel, atau kuman asing penyebab infeksi di saluran pernapasan. Kunyit dapat dikonsumsi sebagai obat batuk alami dengan cara menghancurkan dan menghaluskannya hingga menjadi bubuk, lalu campurkan dengan susu hangat. Bisa juga mencampurkannya dengan garam dan teh untuk meredakan gatal di tenggorokan. Sebaiknya hindari minum air putih setelah mengonsumsi obat herbal batuk ini. Pasalnya, air putih dapat menghalangi mekanisme kerja senyawa antiinflamasi yang ada pada kunyit, sehingga dapat mengakibatkan kinerja kunyit sebagai obat alami kurang optimal. Kelima, madu. Madu memiliki efek antioksidan, antiinflamasi, dan demulsen. Kandungan demulsen dalam madu berfungsi sebagai penenang dan pelindung tenggorokan dari iritasi atau peradangan dengan membentuk lapisan pelindung di mukosa atau selaput lendir. Tak sampai di situ, madu juga mengandung zat analgesik yang dapat membantu meredakan nyeri tenggorokan pada batuk kering atau batuk berdahak. Kombinasi efek antiinflamasi dan analgesik pada madu membuatnya menjadi pilihan yang baik untuk meredakan gejala batuk sambil memberikan kenyamanan pada tenggorokan.
Untuk mengonsumsi madu sebagai obat batuk alami, cukup dengan menelan 1 sendok madu secara langsung. Bisa juga menambahkan madu pada teh hangat atau perasan air lemon untuk meningkatkan efektivitasnya dalam mengobati batuk kering atau berdahak. Keenam, lemon. Lemon adalah salah satu buah-buahan yang juga bermanfaat sebagai obat batuk alami. Lemon diketahui mampu mengurangi peradangan di tenggorokan dan mencukupi kebutuhan vitamin C untuk tubuh. Vitamin C sendiri bermanfaat untuk meningkatkan daya tahan tubuh, sehingga dipercaya lebih kuat dalam menangani infeksi di saluran pernapasan yang menyebabkan batuk. Untuk menjadikannya sebagai obat batuk alami, lemon bisa dikonsumsi dengan cara mencampurkan 1 sendok teh perasan lemon dan 1 sendok teh madu. Konsumsi obat herbal ini beberapa kali dalam sehari dan lakukan secara rutin hingga gejala batuk mereda. Ketujuh, akar licorice. Sejak dahulu, akar licorice telah menjadi pilihan obat herbal dalam mengatasi radang tenggorokan. Ternyata tak hanya sebatas itu, tumbuhan herbal ini rupanya juga bisa digunakan sebagai obat alami batuk berdahak dan batuk akibat alergi. Akar licorice efektif dalam perawatan batuk karena mengandung ekspektoran dan demulsion. Ekspektoran diketahui mampu membantu mengencerkan dahak sehingga dahak lebih mudah keluar saat batuk. Selain itu, akar licorice juga bekerja dengan cara memproduksi lapisan pelindung pada membran mukosa di saluran pernapasan, sehingga dapat meredakan inflasi atau iritasi tenggorokan akibat batuk. Akar licorice pun dapat mengurangi frekuensi batuk dengan cara meningkatkan batas ambang rangsangan pada pusat batuk di otak. 8. Nanas. Nanas juga termasuk dalam buah-buahan yang bisa dijadikan sebagai obat batuk alami. Pasalnya, nanas mengandung enzim bromelain yang bermanfaat untuk meredakan batuk berdahak. Kandungan bromelain tersebut juga memberi efek mukolitik yang mampu memecah gumpalan dahak di tenggorokan dan paru-paru agar lebih mudah dikeluarkan saat batuk. 9. Cuka apel. Cuka apel masuk ke dalam daftar obat batuk alami karena dapat berperan sebagai antimikroba untuk membunuh patogen penyebab infeksi saluran pernapasan. Cara mengonsumsi cuka apel sebagai obat batuk alami adalah dengan mencairkan 1-2 sendok sari cuka apel ke dalam 1 gelas air. Kemudian gunakan untuk berkumur. Lakukan hal ini beberapa kali dalam sehari, sekitar 1-2 kali dalam 1 jam, namun selingi dengan minum air putih yang banyak. Itulah 9 obat batuk alami yang efektif dan aman untuk dicoba di rumah. Semoga bermanfaat. Jangan lupa support Sobat Sehat untuk mendapatkan konten-konten seputar kesehatan lainnya. Terima kasih.